Assalamu alaikum. Bangladecót asó de Rohingya refugee 12-13 lak, añár baf bái ókkol, maa bóin ókkol, añár zati ókkol, añár miyónti añí atinó házir óiyi. Tuáñra loi, añí loi atinó muzakera asé. Rohingya zatire 1942 ollóta cúru gorí ehón así. Mazé hále zedún niki genocide goríyoré añár kafere mari féille, zeto dóilla genocide goijjé, iín beggúnolla buli Gambiya hoóde añárar musolmanor decé kúla zamakar boro adalotor modé mokoddoma goijjé, yíanoré ICJ hoódde eriya. Gambiya musolmanor decé añárar Rohingya zatire genocide goijjé de yíanolla buli duniyair adalotot mokoddoma goijjé toó, e mokoddoma híyan de asé keéngorí de asé Bormar militariye keéngorí yían de asé faní gorí feli faribó, mokoddoma híyanottí Bormar militariye keéngorí algói faribó, keéngorí súri faribó buli Bormar militarittí de asé boro mosibot óiye. Te Bormar militariye e tará añárar Rohingyare genocide goijjé de híyanolla buli ICJ r mokoddoma soler de yíanottí keéngorí algói faribó? Mokoddoma yíanor modé asami óiye de yíanottí asami noóibolla buli keén gorá foribó buli de asé, Bormar militarittí de asé, eggúa duadufi óiye saiyé. Tará de añáráre genocide goijjé de yíanolla asami bonijjé goi, mokoddoma soler. Soilte soilte mokoddoma yían zedin niki faisala óibo, hédin de asé ítara asami boni zaibó goi. Ar añárar Rohingya zatire genocide goijjé de yíanolla buli tará kissú, kiyó de asé fáñcir hókum ói zaibó goi, kiyó zindigi bór ziyólor hókum ói zaibó goi. Saiyé. Te arekkán ki hoilé, zeto faisala óibo, Bormar dec yíanoré añáráre genocide goijjé de yíanolla buli kúla zamakkaye duniyaye kisim kisim de asé, mani ki ítarare kusúr ókkol dibo, mosibot ókkol dibo. Nobuzíla? Durot óile buzílo. E Bormar militariye ítara de asé, yá eggúa ki ham zoittaiyé hoilé, Bangladecót asé de 12-13 lak Rohingya refugee r bútotti homse hom 1000 Rohingya refugee zodi ítara añár modé far gorái faillé, mone mone báfer de ki, tará de asé ICJ kuuror modé asami boinné de híyan de asé faní ói zaibó. Hítara asami boinné de yíanottí algói zaibó goi, asami noóibo. Nobuzíla? Etollá Rohingya refugee 1000, hítara de asé Bangladecór kemottí far goráibolla, hítara bout dóilla de asé kucíc gorér saiyé. Toi ére arekkán ki hoilé, Bormar militari zeto ICJ kuuror modé Rohingyare genocide goijjé de yíanolla buli zeto asami boni giyé goi, Sinattí yó dórfori ói giyé goi, saiyé. Sinattí yó bát feron nozar. Sinaye báfer de ki, ó mare, Bormar militari gán zaiyóre ICJ kuuror modé asami bonilo, Rohingyare genocide goijjé de yíanolla. Sina yó sintat fori giyé goi. Sintat foriyóre de asé, Sina de asé, militarire de asé, Bormar militarir modot goríbolla goli aiccé. Goli ai de asé, Sina yó de asé ki kucíc gorér, Bormar militarire hoódde ki, tui de asé mani ki ICJ kuurottí, kuuror modé asami nobonibolla ekkán mamala asé ki hoilé, homse hom de asé 1000 Rohingya refugee tui Bangladecótti far gorái faros né sa. Sinaye Bormar militarire akol de. Zodi 1000 de asé Rohingya refugee Bangladecór kemottí zodi Borma far gorái faron, Bormar militari de asé ICJ kuurot asami boinné de yían de asé faní ói zaibi goi, tui asami nobonibi. Óile atin Sina yó goli de asé Bormar militarire bol der. Hondilla bol der? Tui yá gor, Rohingya refugee re de asé tui Bangladecótti far goráibi buli hoó, Bangladecór sorkar loi hotá hoó, tui far gorái an. Toi ítarallá aníyoré de kemp gola, ítararé kemp golaitó, kemp ín baníbolla foicá muiyó di. Toi kempor bútore gura gura bacá ókkol maribó to, ei eto cót Gór de asé, muiyó baní dim, Sinaye, saiye. Toi Sinaye de asé, añárar Rohingya refugee-re de asé, Bangladecót Bormát far goráibolla kucíc gorér. Sinar kouzolle afuaiyó de asé, mani kiyére, añárar Rohingya refugee-re rezaiyóre de asé, hotábattára hoiyé de asé. Tuáñra hoi faro. Saiye. ICJ kurór modé añárar Rohingya zatire genocide gorí de asé Bormar military asami boinné de loge loge zaiyóre de asé, Sinaiyó zai de asé asami boinné sáni goijjé. Kiyólla Sina loi Borma loi uggúa dua. Allaye Sinare nezaiyóre yó ere asami banaiyé sáni goijjé. Arekkán hotá, Bangladecór Rohingya refugee kempottí 1000 Rohingya zodi Borma far gorái faillé, añárar Rohingyare genocide gorí Bormar military de asé ICJ kurót asami boinné de, híyan de asé asami no boni baade Bormar military lai kiyólla maf ói zaibou goi de yían tuáñrare atin tofsir gorí. Tofsir óilde endilla. Añárar Rohingya zatire genocide goijjé buli hoi, añárar Gambia musolmanor dece ICJ kurór modé añárar falti tíaiyóre mokoddoma goijjé to. Mokoddoma yían no goitté agottí Gambia musolmanor decór maincé Bangladecót asé de Rohingya refugee 12-13 lakor hére aái baade, hítara de asé Rohingya refugee ókkolor loge dol ói interview goijjé de asé. Interview gorí fusár loiyé de asé, aiccé de honnúa, Abu Bokkor hoó de íba. Gambia musolmanor decótti musolman aiccé de, ze uggúa Abu Bokkor buli hoó, híte aái de asé, Bangladecót asé de Rohingya refugee ókkolore zon zon fusár loiyé de asé. Tuáñrare Bormar military-ye hondilla hondilla zulumi goijjé de, hondilla hondilla duk diyé de. Gambiyar musolmane e Bangladecót asó de Rohingya refugee tuáñrar mukottí fusár loi tuáñrare gobá dahái ICJ kurór modé mokoddoma goijjé de. Saiyó. Tuáñra Bangladecót asó de Rohingya refugee 12-13 lak. Tuáñrattí fusár loi tuáñrare gobá banai, tuáñrare gobá dahái baade Gambiya musolmanor dece añárallai mokoddoma goijjé de ICJ kurót. Zeto tuáñrar muk zuani loi tuáñrare gobá dahái ICJ kurót zeto mokoddoma goijjé, Bormar militarylla buli, Bormar military loi Sina loi báfe de ki? Óde óde tuáñra muk zuani loi zeto mokoddoma goijjé, tuáñrar bútotti zodi 1000 Rohingya refugee Borma far gorái faille, Borma far gorái baade tuáñra 1000 refugeere zodi Bormaye zodi banaiya gula banai feli faille, tarar banaiya gula kaferor, tóile foila tuáñra gobá dahái, tuáñrare gobá dahái Gambiya musolmanor dece mokoddoma goijjé de yían fani ói zargói. Bormar military de asé, asami boni roiyé de ti de asé, asami sarangottí hári baade de asé gom manúic ói zargói. Añárare genocide goijjé buli mokoddoma goijjé de yían no gore buli de asé, faisala ói zaibói. Tuáñra 1000 refugee zodi Bormare kule far goráiya aiyó, faraiyá aiyó, óde óde lesfunot didi Borma zeén hoó héen tuáñrattí mana foribó to, tar hókumotor tolat góillou ai dibo. No? To Bormar militaryye ICJ kurór modé mokoddомallai ure goi de ottór modé Bormar militaryye ki hoibo? Tuáñr Gambiyaye musolmanor dece añárallai eçe mokoddoma goijjé de yían, añára Rohingyare genocide goijjé de yían, Gambiya musolmanor dece misá mokoddoma goijjé de, Gambiyaye zeddúr niki Rohingyare genocide goijjé buli hoór tuáñrare. Añára eddúr genocide no gorí, no gorí de yían attó attó sóuwa. 1000 Rohingya faraiyí añárar Bormar decór modé. Añára zodi e Rohingyare dun genocide zodi goittám, 1000 Rohingya iín de asé Borma farai zaito né atin, yá 1000 farai giyé. Ze Rohingyare genocide goijjé buli hoi gobá dagaiyóre Gambiyaye tuáñrar hañsé mokoddoma goijjé, hé Rohingya 1000 Borma farai giyói hoilé, Gambiya musolmanor dece Rohingyare jenosaid goijjé buli hoi de asé, añára militeri loi mokdoma goijjí de yían de asé, tuáñra keéngorí dóriba? No de hotá mokdoma yían, Rohingyare jenosaid goijjé de mokdoma yían hañsarittí félai do. Yíanottu mazé Bormar militerir torfóttu yó ukil dóijje de asé, ukil íne hoibó, ICJ kuthor cáf ókkol. Yá 1000 Rohingya farai giyói. Tóile ICJ kuthottu de asé, tuáñra Rohingyare jenosaid goijjé de yían félai do. Toi ICJ kuthottu yó félai diya foribó no, Rohingyare jenosaid goijjé de yían no. Gambiyare añára cúm di feli dilam, Bormar militerire annain dilam buli hoi de asé, añárare jenosaid goijjé de insáf fán añára no failam, no buzíla? Kúb amol gorí báifo. Arekkán maáis gorí. Gambiya musolmanor dece ICJ kuthor mazé añára Rohingyare jenosaid goijjé buli hoi mokdoma goijjé de. Toi mokdoma goillé jenosaid goijjé de gobá dahá, attóhatta dahá buli Gambiya musolmanor decótti de asé, ICJ kuthor cáfe de asé, fusár loi de asé. Fusár loi de asé, hére de asé, tuáñra ehón Bangladecót asó de 12-13 lak Rohingya rifuzi, ínore gobá daháiye. Tuáñrare gobá dahái de asé, mokdoma híyan dóijje de ICJ kuthot. Aziya zodi tuáñra Bormar militeri de asé, matailé de asé, tuáñra zodi Borma farai zogói, ó ICJ kuthor mokdoma yían tuáñra félai dila de. Buijjó né? Bangladecót asó de 12-13 lak Rohingya rifuzi, añár baf bái ókkol, añár maa boin ókkol, añár Rohingya nosol ókkol. Bormar kafire Rohingyare sármottí yó jenosaid goríbolla hondila keñçí gorí zassó, hondila hondila keñçí goré, no buzíla? Bormar kafer ókkole, zedún Bormar militerir sorkar uribo, zedún sorkar óibo, hítara sármottí yó Rohingyare jenosaid goríbolla zendila rasta banaibó banók, zendila keñçí goríbo gorók, mogor añáttu hári no faribó. Añí hoói no faijjúm de ekkáno no táibo. No buzíla? Añí age age hoói faijjúm, age hoói faillé, age bari de asé, tuáñra Bangladecót asó de 12-13 lak, añár Rohingya zatire añí húñciyari di felaiyum. No buzíla? Sármottí yó abadul abad zindigi Bormar kafer ókkole añárar Rohingya zatire ódode jenosaid gorí zaibo de, ódode zulumi gorí mari mari zaibo de, furai furai zaibo de. Hítarar niyot de asé héndila. Mogor e Bormar kafer ókkole sármottí añárare hondila gorí jenosaid gorí maribó, hondila rasta banar, hondila bafe. Ín beggún añí hoói fari de manúic. Añár Ruáingga zatire ehón lóti cúru gorí sálmotti abadul abad zindigi age maijjé de héndilla mari nofaré dóilla. Aññí yó Bormár kaferor loge héndilla keñçi gorí zaiyum. Ar Ruáingga zati beggúnottú héndilla keñçi gora foribó. Nobuzíla? Kissú Ruáingga ókkole de asé mone mone mon kela háiye. Ó, Bormár militariye añáráre atin farai loi zaibó falla, añárar hók beggún dibó falla. No, jenosaid areggúa goríbolla buli de asé, tuáñráre de asé fargana de. Nobuzíla? Óse zodi ICJ kurottí añáráre jenosaid goijjé de yían zodi añára zodi sóbut gorí nofarí, sálmotti abadul abad zindigi ódode, e Bormár kafer ókkole ódode, age zeén zulumi gorí gorí maijjé, héndilla mari zaibó de. Ar honó hók faibar nái, honó kissú ódode faibar nái. Mogor zaiyóre horé goillúm boide, ya Sinaiyó goillé aitó, tará fúañijja dibolla. Eddin de asé honó hók nofaibá de, Bangladece de asé lati mari 12-13 lak beggún ódode Bormá fargarai dibó. Honó hók sára ódode zai de asé ute. Bormár kafere age zeén zulumi gorí aiccé, héndilla zulumi gorí gorí mari zaibó de. Tuáñra ki eçe zindigi bór Bangladecór kemot tái faribá né, Bangladecót tái faribá né? Zeto ICJ kurottí Bormár militariye añáráre jenosaid goijjé de yían no goré buli hoi feli di faribó. Ar Bangladeciyó de asé. Arekkán hotá, Bormár militariye kucíc goré de ki, Sinaré loi, Sina uda fúañijja gorí, keéngorí tará ICJ kuror modé añárar Ruáinggare jenosaid gorí asami boinné de yían de asé tará feli di faribó. Asamittí tará keéngorí hári zaigói faribó, asami keéngorí noboni faribó, ítara bout dilla rasta tuwar. Óse zodi ICJ kurottí hítara zodi añáráre jenosaid goijjé de no goré buli hoi zodi ítara nai fai zagói, Gambiya zodi cúm ói zagói en hoilé, sármottí yó abadul abad zindigi añárar Ruáingga zatir fore ki ki soli zaibó yían tuáñráre aññí bañi hoói dahái. Ek lombórot Bangladecór modé tuáñrállai muillo no táibo. Bangladecór maincé, Bangladecór sorkare tuáñráre manúic buli no taribó, tuáñráre jenosaid no goré, tuáñra goijjé buli ói misá hotá hoiyé dé, tóile zoldi gorí Bormár dec farai zogói, Arkan farai zogói, Bangladece lati mari duñrai dibó. Óiye né? Ar duniyai, sára duniyai yó hoibó de ki, Ruáinggare jenosaid goijjé de yían no, misá hotá. Sára duniyai beggúne ki hoibó Bangladecóre, Ruáingga lati mari Arkan fargarai de. Kúla dámakka yó endilla hoibo, Ruáingga lati mari ite far gorai de Arkan. Longcóngi kaunsi yó hoibo de ki Bangladecór sorkar kúla Ruáingga ite lati mari far gorai de. Añárar dece, añár dec Amerikane Ruáinggare jenosaid goijjé buli hoi elan goijjé de uá duniyare yíano bat ói zaibo goi, óine? Edún de asé mani ki? Duniyaiye héngori jenosaid goijjé buli hoi duniyaiye Bormare dóijje de yían fani ói zaibo goi. No. Ruáinggare jenosaid goijjé buli hoi Gambiyaye ICJ r modé mokoddoma goijjé de yían no, misá hotá. Lastor modé Bangladecót asé de 12-13 lak Ruáingga rifuzi. Les funot di di, les funot di di, zazar gáte de, ódode Borma fara goi foribo, Arkan farai za foribo. Farai zaile Sinaiye hoi, Sinaiye de asé dang, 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 kemp ókkol banai dibo. Ite military sorkar de ite fari giyé goi. No buzila? Kemp ókkol banai di tuáñrare eçe beggún kempot golai felaibo. Kempot golai baade ebar keén goríbo? Age zeén goijjé eén goríbo diri. Age keén goijjé? Age keén goijjé beggúnottú monot asé to. Ratiya 20-40 zon gorí añárar maa boin loi zaibói goi. Loi zaiyóre ekkuwar azai felaibó, no buzila? Hoibó de ki tará sur gorí de asé. Yudiya Malaysia ziyóre bot loi. Sur gorí gorí zargói de duniyait ehón no ni age lota. Kiyó bot loi zargói, kiyó bani ki Bormar bútotti zargói, Yudiya Malaysia zargói de itarare ki añára raite raite song gorí roiyí na. Dalal ókkol asé, dalale nezar ói de. No buzila? Te baade ki goríbo tuáñrare? 1982 citizenship law. 1982 citizenship law loi de asé mara cúru dóribo ebar. No buzila?